Dok, saya udah 2 bulan batuk-batuk terus. Oh, sudah 2 bulan ya, Bu? Iya, Dok. Kok Ibu baru hari ini sih, Bu, periksanya? Memangnya Ibu nggak capek batuk tiap hari terus selama 2 bulan terakhir ini? Batuk seperti ini baru 2 minggu terakhir, Dok. Awalnya sih hanya weekend aja. Hanya weekend? Iya, Dok. Hanya weekend. Biasanya Senin saya udah gak batuk lagi. Kok aneh ya? Memangnya kegiatan Ibu kalau Sabtu dan Minggu itu ngapain aja, Bu? Kalau Sabtu Minggu suami saya pulang dari luar kota. Jadi kamar terus deh seharian. Ibu bisa ceritakan secara detail ngapain aja sih Ibu sama suami? Kok batuknya bisa pas gitu ya? Ya Sabtu Minggu waktunya kami berhubungan, Dok. Bisa 5-6 kali sehari, Dok. Wah, semangat banget ya, Bu. Iya, Dok. Kegiatan suami saya nih ya, Dok. Saya dipelorotin, beraksi, ganti posisi, beraksi lagi, beres, minum bir, rokok. Apa Ibu minum bir juga? Saya nggak minum bir, Dok. Ibu merokok? Saya nggak ngerokok juga, Dok. Suami Ibu merokok di kamar? Iya, Dok. Sepertinya saya tahu, Bu, permasalahannya. Apa masalahnya, Dok? Sepertinya Ibu ini alergi asap rokok, Bu. Apalagi kan itu di ruangan tertutup. Bahaya loh, Bu, itu. Bisa sesak nafas. Tapi sebentar. Kalau alergi kan biasanya sesaat ya? Tapi kok ini setiap hari ya? Bener, gara-gara alergi. Makasih ya, Dok. Saya permisi dulu. Bu, jangan, Bu. Pasti gara-gara supir baru. Batuk itu kalau dibiarkan gak bagus loh, Bu. Suami saya 2 minggu lalu ganti supir. Terus hubungannya apa? Supir kita yang baru, si Rudi, baru 25 tahun, Dok. Kok saya gak paham ya, Bu? Si Rudi suka merokok juga di kamar. Hah? Jadi Ibu sama Rudi? Yang penting happy.